פיין, זאגט די הייליגע גמרא, אונז האלט מיר דא, דף מ ז עמוד א', ממש די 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 דזשוסי סוגיות פון הזהב, לאמיר גיין, איז נעכטן האבן אונז גערעדט וועגן מטבע אויף די חליפין, יעצט גייען מיר צו זייער א פאנדאמענטל שאלה אין חליפין, במה קונין? ווי אזוי גייט ווי אזוי גייט צו די קנין פון חליפין? יא סאו חליפין האבן אונז געשמועסט בעצם איז דא אין צוויי פארמס, ס'איז דא חליפין אין די פרימיטיוו סענס וואס דאס איז בארטער, טרעיד, איך האב א קי דו האסט א חמור און אונז טרעידן אונזערע גודס, דאס איז חליפין. און חליפין איז דא נאכדעם אין א שטיקל א סאפיסטיקעיטעד וועג וואס דאס איז די בעיסיק קנין אין גאנץ שס, און דאס הייסט קנין סודר. קנין סודר מיינט אז איך וויל קויפן פון דיך ווייץ, איז איינער געבט פאר די צווייטער א סודר, און ער הייבט עס אויף, און מיט דעם וואס די טרענזעקשאן פון די סודר געשעהט, גייט גייט איז איז די איז די גודס ווערן טרענספערט. וועמענס סודר נוצט מען? ווער גיבט פאר וועם וואס? איז מחלוקת רב ולוי, רב אמר כליו של קונה, פארוואס דניחא ליה לקונה דליהוי מקנה קונה, כי היכי דליגמר וליקני ליה, אז רב זאגט אז די קונה, דער וואס קומט דא קויפן די סחורה, איז ער געבט די סודר פאר די מקנה, סאו איך קויף פון דיך טאמעיטאס, איז איך געב דיך מיין סודר, דו נעמסט די סודר, און דאס איז ממש זעט אויס ווי טרעיד, יא, איך דו דו נעמסט מיין סודר אפילו דו גייסט מיך צוריק געבן די סודר, ווייל דו דארפסט נישט מיין סודר, אבער דאס איז די סימבאליזם פון די זאך, סאו דו נעמסט מיין סודר, און מיט דעם וואס דו האסט גענומען מיין סודר, געסטו מיך צוריק די טאמעיטאס. די גמרא באדערט אבער א געוויסע ענין, און דאס איז, פארוואס זאל איך וועלן אז דו זאלסט האבן מיין סודר? ווייל לכאורה דו דארפסט מיך צאלן. נישט דו דארפסט מיך צאלן, איך דארף דיך צאלן. איך דארף דיך צאלן פינף דאלער א פונט, רייט? סאו חוץ פון די פינף דאלער א פונט וואס איז פול פרייז, פארוואס באקומסטו אויך מיין טורבן? איצט, אוודאי דו גייסט מיך עס צוריק געבן, אבער בעצם גייסטו מיך עס נישט צוריק געבן, רייט? מיין בעצם געב איך דיך די סודר אז דו זאלסט עס קענען נעמען, און מאך דאס איך זאל מסכים זיין אז דו זאלסט באקומען סיי פעימענט און סיי א סודר, זאגט די גמרא ווייל סוף כל סוף איך וויל די קנין זאל ארבעטן, איך וויל איך וויל מאכן א טרענספער און איך ווייס אז איך קען נאר מאכן א טרענזעקשאן אויב דאס, ניחא ליה, ליהוי מקנה קונה, איך קען באשטיין אז דו זאלסט עפעס קונה זיין, אזוי דו זאלסט קענען מיך עפעס צוריק געבן פאר די טרענזעקשאן. לוי אמר כליו של מקנה, פארקערט. כדאמרינן לקמן, אזוי ווי מען גייט יעצט זאגן. יא, איז לוי זאגט אז אויב איך קויף פון דיך טאמעיטאס, דו געסט מיך דיין סודר, איך בין קונה די סודר, און מיט די סודר בין איך קונה די טאמעיטאס. וואס איז די לאגיק דערפון? אמר ליה רב הונא מדיסקרתא לרבא, וללוי דאמר כליו של מקנה, יעצט דא, די גמרא האט נישט געוואלט אויסרעדן ווייל ס'איז א לאנגע שמועס, אבער דא דא א שמועס אין בית מדרש וואס איז פשט אין שיטת לוי, איז רבא, איז רב הונא, סארי, דער רב הונא מדיסקרתא פרעגט פאר רבא אזא קשיא, און פון די קשיא פארשטייסטו ווי אזוי ער האט אפגעלערנט לוי, איז ער פרעגט פאר רבא אזא שאלה, לויט לוי וועט אויסקומען אז קנין אגב אז מ'איז קונה, מ'קען קונה זיין מטלטלין אגב, נישט נאר מטלטלין, מ'קען קונה זיין קרקע אגב מטלטלין. פארוואס? ווייל לאמיר זאגן אונז גיימיר מאכן דא א קנין סודר אויף א קרקע. קנין סודר ארבעט אויף כמעט אלעס. סאו יעצט אונז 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 גיימיר דא מאכן א קנין סודר אויף א איך וויל קויפן דיין לאט. דו האסט א לאט? איך וויל קויפן דיין לאט. יעצט סאו לויט רב, איך גיב דיך מיין סודר, דו גיבסט מיך דיין לאט. לויט לוי, איך נעם דיין סודר, און מיט דעם קום איך מיט די לאט. איז קומט אויס ווי האסטו מיך מקנה געווען די לאט? א קנין אגב אויף א סודר. דו האסט מיך, איך האב קונה געווען א סודר, און אגב די סודר האב איך קונה געווען א קרקע. נישט אזוי ארבעט קנין אגב, קנין אגב ארבעט פונקט פארקערט. קנין אגב ארבעט אז דו פארקויפסט מיך א קרקע, און אויף די קרקע קענסטו ארויפרוקן מטלטלין. אבער קונה זיין קרקע מיט מטלטלין, דאס ארבעט נישט. איז מיענינג די, אין אנדערע ווערטער דאס איז די איינציגסטע עקספלענעישאן וואס ס'קען אויפקומען פאר לוי'ס שיטה, ווייל א טרענזעקשאן איז פשוט, א פליפ, דו נעמסט דאס איך נעם דאס, סאו רב מאכט סענס, אבער לוי מהיכי תיתי איך קום קויפן פון דיך, איז דו געסט מיך צוויי זאכן, סיי דו געסט מיך א כלי פאר די פאר די סודר און אויף די, מוז עס זיין אגב, און ממילא באדערט אים אז דאס איז דאך די היפך פון קנין אגב, לאמיר זען. אמר ליה רב הונא מדיסקרתא לרבא, וללוי דאמר כליו של מקנה קא קני ארעא אגב גלימא, מ'איז קונה א קרקע אגב א גלימא, אם כן עבדי נכסים שיש להם אחריות נקנים עם נכסים שאין להם אחריות, ואנן איפכא תנן נכסים שאין להם אחריות דהיינו מטלטלין וואס האבן נישט קיין אינשורד אינהערענטלי אינשורד נקנים עם נכסים שיש להם אחריות, אונז האט מען געלערנט אז מ'קען קונה זיין מטלטלין אגב קרקע, דו זאגסט מ'קען קונה זיין קרקע אגב מטלטלין, דאס איז דאך היפך היפך ההלכה, אמר ליה, אי הוה לוי הכי, הוה מפיק לפך פולסא דנורא. ווען לוי וואלט דא געווען און געהערט ווי דו ביסט מסביר קרום זיין שיטה, ממש אויף אזא לעפעבל אופן, וואלט ער דיך געמאכט א פולסא דנורא, פולסא דנורא מיינט ליטערעלי פונקן פייער, אבער בפועל מיינט עס ער וואלט דיך געלייגט אין חרם. בעיסיקלי ער וואלט דיך מנדה געווען אז ביסט אים מבזה אז דו עטריביוטסט אים אזעלכע שטותים. איז. אקעי, איז זאגט ער אזוי, אי הוה לוי הכי הוה מפיק ליה רביה פולסא דנורא, מי סברת גלומי מקני ליה? עפעס דו לערנסט אפ אז דאס איז די ווארט? דאס איז נישט די ווארט, נאר די ווארט איז אזוי, בההיא הנאה דקא מקבל מיניה גמר ואקני ליה, ער זאגט אזוי, יעצט בעצם די הנחה לכאורה איז פרעדיקעיטעד אויף די אויף די וועג ווי ער לערנט אפ די פסוק, און דאס גיימיר זען אין א מינוט. דאס לאמיר זען אינעווענדיג כתנאי. זאת לבנים בישראל, די מקור פון קנין סודר, פון קנין חליפין איז א פסוק אין רות, אז די מעשה אין רות איז אז ס'איז געווען, רות האט געבעטן פון בועז זאל איר אויסלייזן. יא, רות בעצם איז געווען א שטיקל זקוקה ליבום, נישט פונקט הלכה'דיג אבער אין די איידיע, און זי האט געהאט א קרקע, זי האט געהאט, זי האט געוואלט מ'זאל חתונה האבן מיט איר, זי האט געוואלט, איר מאן איר מאן איז געשטארבן, איר מאן איז געשטארבן אן קינדער, און איר מאן האט געהאט א עסטעיט, איז די הלכה אין יבום וואלט געדארפט זיין אז דער וואס האט חתונה מיט איר באקומט די דאס, איז רות געגאנגען, איז רות האט געבעטן פון בועז זאל חתונה מיט איר, זי קען דאך נישט חתונה מיט קיינעם, מיינינג זי קען, אבער דאס איז די איידיע פון גאנץ ספר רות, תחילתו חסד סופו חסד, אז זי האט געוואלט מקים זיין א שם פאר איר טויטע מאן, על כל פנים איז זי געגאנגען צו, דארף מען גיין צו די נענטסטע קרוב אין די משפחה, נישטא קיין ברודערס, יעצט עגעין דאס איז נישט עכט די הלכות פון יבום אבער עס איז די איידיעס פון יבום, איז מען דארף גיין צו די נענטסטע קרוב, די נענטסטע קרוב איז הייסט פלוני אלמוני, עגעין דאס איז ממש מען דארף רעדן דערפון אין מורא'דיגע אריכות, אבער די גאנצע ספר פון רות די theme פון די ספר איז די קאנצעפט פון א נאמען, פון די פאסטעריטי פון א מענטש, אז אז די ס'איז דא א געוויסע נגיעות און א געוויסע רצון פון א מענטש צו האבן אז מ'זאל אים געדענקן, מ'זאל וויסן ווער ער איז, דאס איז בעצם די גאנצע איידיע פון יבום, ולא ימחה שמו מישראל, א איד'ס נאמען זאל זיך נישט אויסמעקן, און וועגן דעם זאגט מען אז וואס מען שרייט אן די מענטשן וואס געווארן א חלוץ אז אז ער וויל נישט מקים זיין שם פון אחיו המת, יא, וועגן דעם זאגט מען בית חלוץ הנ"ל. על כל פנים, וואס איז די מעשה דארט פון ספר רות? איז דארט איז דא רות וויל מקים זיין א שם, איז פלוני אלמוני די נענטסטע קרוב, פארוואס הייסט ער פלוני אלמוני? ווייל ער האט נישט געוואלט, ער האט נישט אנגענומען די זאך, ער האט נישט געוואלט מקים זיין א שם, וועגן דעם נעמט מען אוועק זיין נאמען, מען רופט אים נישט ביים נאמען, מען זאגט פלוני אלמוני, כאילו ער האט פאר. קיצור, אזא געוויסע מידה כנגד מידה. על כל פנים, איז איז בועז געגאנגען צו די פלוני אלמוני, און ער זאגט אים, דו ווילסט? זאגט ער, יא. זאגט ער, אה, דו זאלסט וויסן, אבער דו ווילסט די קרקע, די קרקע קומט מיט מיט א פרוי. זאגט ער, ניין, עד כאן, כ'האב נישט בעסערס צו טון, איך דארף נישט די פרוי, נעם דו עס. איז וויאזוי איז וואס האבן זיי געטון? ווי אזוי האבן זיי סעמענט ווי אזוי האט פלוני אלמוני טרענספערט די רעכטן צו בועז? ער האט אראפגענומען איינער האט אראפגענומען א שיך, פשוט פשט אין פסוק, ספעשעלי אויב דו קוקסט אויף די פרשה אין די בעקגראונד פון חליצה, איז דער וואס האט נישט געוואלט, ער האט געדארפט אויסטון זיין שיך, אזוי ווי חליצה דער וואס וויל נישט טוט אויס די שיך, רייט? סאו אין פשוטו של מקרא קומט אויס אז די די פלוני אלמוני האט אויסגעטון זיין שיך, ער האט עס געגעבן פאר פאר בועז, און מיט דעם האט ער טרענספערט זיינע רעכטן צו בועז. פשטות פון דארט קומט לוי וואס זאגט אז בכליו של מקנה אפילו כליו של מקנה איז קאונטער אינטואיטיוו, אבער אזוי זעט עס אויס אין די פסוק, אין די פסוק זעט אויס אז די די פלוני אלמוני האט אויסגעטון זיין שיך, און ממילא איז כליו של מקנה, דארפסט דיך מסביר זיין וויאזוי עס ארבעט. איז איך זאג די הסבר קומט נאכדעם, היות דאס איז די מקור, איז די הסבר פארוואס, פיין, איז דאס שוין נאכדעם. און רב קומט פארקערט, רב זאגט אזוי, ס'מאכט נישט קיין סענס צו זאגן אז בכליו של מקנה, ווייל אייביג איז די קונה געט און די מקנה געט צוריק, איז אויב אזוי מוז מען זאגן אז דארט רעדט זיך אויך כליו של קונה, ס'מאכט סענס, און דארפסטו לערנען די פסוק אנדערש, על כל פנים לוי זאגט אז די פסוק זאגט אז בכליו של מקנה, וואס איז די הסבר? זאגט ער די הסבר איז אז מענטשן האבן זייער ליב, מענטשן האבן ליב צו באקומען מתנות, אבער מענטשן האבן אויך זייער ליב צו געבן מתנות, אויב איינער, דו געבסט א מתנה און איינער ווארפט עס צוריק אין דיין פנים, איז בעצם א מורא'דיגע סעלפיש זאך, איז מענטשן, מענטשן טוען עס אסאך, מענטשן פילן שלעכט, מענטשן האבן זייער נישט געשמאק צו פילן אינדעבטעד צו איינעם, סאו איינער געבט דיך א מתנה, דו ווילסט עס צוריק געבן, אבער אויב דו ביסט אמאל אויף די גיווינג סייד, און איינער ווארפט דיך צוריק א מתנה וואס דו געבסט אים, ס'איז אפענסיוו, כ'האב דיך געגעבן א מתנה וויל איך דיך געבן א מתנה, נעם, קענסט זיין א מקבל פאר פינף מינוט, יא, אסאך מאל א טובה, טוסט איינעם א טובה, און ער ווארפט דיך, ער זוכט גלייך ווי ער קען דיך צוריק טון א טובה, וואס ברענט דיך? כ'האב בעיביסיט דיינע קינדער, האסט געהאט א בעיבי, כ'האב בעיביסיט דיינע קינדער פאר צוויי וואכן, נו יעצט, דו מוזט מיך יעצט מארגן צוריק טון א טובה? ווארט, ס'איז גוט, לעט איט סיט ביי יו, מעגסט מיך זיין שולדיג. אזוי ארבעט די וועלט. מענטשן זענען אבער זייער אנקאמפארטעבל מיט דעם. וואס? ביי קידושין, אה, קידושין איז דווקא נישט אזוי. קידושין איז דא איין מאל וואס איז אזוי ביי אדם חשוב. אה, זייער גוט. איז אלע ראשונים פרעגן, פארוואס איז דא אנדערש ווי קידושין? אין קידושין איז דא א הלכה אז אויב א פרוי מקדש אדם חשוב, איז דעמאלטס א פרוי גיט געלט פאר אדם חשוב, איז מיט די הנאה וואס די פרוי באקומט פון דעם אז יענער האט גענומען פון איר עפעס, איז דא למעשה לויט לוי איז עס נישט נאר ביי אדם חשוב, דארף מען גוט פארשטיין פארוואס. אבער לאמיר צוריק גיין, איז דא מחלוקת רב און לוי. חליפין איז בכלב של קונה ובכלב של מקנה, כלב של קונה איז פשוט, וואס איז די ווארט פון כלב של מקנה? אונז האבן געזען אזוי שטייט אין פסוק, און וואס איז די איידיע? די איידיע איז אז מיט די הנאה, מינינג, מען דארף דא פארשטיין אז די מקנה דארף באקומען דא א הנאה, אייביג א טשענס איז, איך האב דיך געגעבן הנאה, דו האסט מיך געגעבן טאמעיטאס. וואסערע הנאה האב איך דיך געגעבן אויב דו האסט מיך געגעבן די סודר? איך האב דיך געגעבן די הנאה ווייל איך האב גענומען פון דיך די סודר. איז אויב איך האב גענומען פון דיך די סודר האסטו באקומען א הנאה אז איך האב עקסעפטעד דיין גיפט, איז ממילא קומט אויס איך האב דיך געגעבן, איך בין גאר די געבער, און מיט דעם וואס איך האב דיך געגעבן האסטו מיך צוריק געטרענספערט טאמעיטאס. דאס איז די איידיע אזוי ארבעט עס. און דאס איז די ווארט פון לוי, מי סמרית כתיבת קמקנה ליה, וההוא הנאה דקא מקבל מיניה, גמר ואקנה ליה, מיט דעם וואס איך האב עס גענומען פון דיך, האסטו מקבל געווען הנאה פון מיך, האסטו מיך געגעבן צוריק די טאמעיטאס. כדהנאה, וזאת למדו ישראל על הגאולה ועל התמורה לקיים כל דבר, שלף איש נעלו ונתן לרעהו. דאס איז די אלטע מנהג אין כלל ישראל אויף גאולה און תמורה, וואס איז גאולה? גאולה איז מכירה וכן יאמר לא יגאל, איז דא א פסוק אז גאולה מיינט מכירה אז דאס איז ביי מכירות, תמורה איז אויך חליפין ווייל דאס ליטערלי מיינט אז תמורה מיינט עקסטשעינדזשן זאכן, וכן יאמר לא יחליפנו ולא ימיר אותו, איז דאס איז איז דאס לקיים כל דבר, שלף איש נעלו ונתן לרעהו, מי נתן למי, ווער האט געגעבן פאר וועם די שיך, בועז נתן לגואל, רבי יהודה אומר גואל נתן לבועז, דאס איז די מחלוקת, בעצם די מחלוקת איז כלב של קונה כלב של מקנה. תנא. פיין, נאך פרטי הלכות אין די דינים פון חליפין, אבער דאס איז אלע די דינים זענען געבויט אויף די פסוק. קונין בכלי אף על פי שאין בו שווה פרוטה. די ווארט איז דארף זיין א כלי. ווי ווייסט מען עס דארף זיין א כלי? שטייט נעלו, א נעל איז א כלי, און ממילא א שיך, און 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 אויב אזוי נישט דא קיין די ווארט היות די נקודה איז דא נישט מצד די וועליו פון די אבדזשעקט ס'איז מצד די עקסטשעינדזש איז אויב די עקסטשעינדזש איך קעיר נישט וואס ס'איז ווילאנג ס'איז א כלי איז עס האט מען דא עקסטשעינדזשד עפעס ס'דארף נישט האבן קיין אינהערענט וועליו אזוי ווי א שטר א שטר האט נישט קיין אינהערענט וועליו ווייל די ווארט פון די שטר איז נישט די איז נישט די וועליו ס'איז די וואס ס'שטייט אין דעם ס'איז די דאקומענט שבו ס'איז די רעקארד שבו ס'איז נישט און אויך דא די ווארט איז די עקסטשעינדזש יעצט דארף זיין א כלי אבער לאמיר זעהן, אמר רב נחמן, לא שנו אז א כלי העלפט אויב נישט קיין שווה פרוטה, אלא בכלי אבל בפירי לא. איז נאך א נקודה וואס מען זעהט דא איז אז אז פירות, ס'דארף זיין א כלי, פירות איז קען זיין אפילו א שווה פרוטה, א פירי ארבעט נישט, ווייל א פירי איז נישט קיין כלי. פאר הונדערט סיבות איז א פירי נישט קיין כלי, אבער די די נקודה איז, איך זעה דא אז א כלי ארבעט, איך האב נישט קיין רעכט צו עקסטענדן די קנין ביאנד, איז א כלי ביי די וועי איז אינקלודעד אבוויעסלי יעדע זאך וואס דו קענסט רופן א כלי, און אויך יעדע זאך וואס איז, יעדע אבדזשעקט וואס איז עפעס נישט, קליידער למשל זענען כלים, כל מיני זאכן זענען כלים, אבער פירות נישט. רב ששת אמר ניין, אפילו פירות. מאי טעמא דרב נחמן, אמר קרא נעלו, נעל אין מידי אחרינא לא. דו קענסט קונה זיין מיט א שיך, נישט מיט עפעס אנדערש, דהיינו מיט די קעטעגארי פון שיך. נישט מיט עפעס אנדערש, מאי טעמא דרב ששת אמר קרא לקיים כל דבר, ער זאגט אז ס'ארבעט ביי יעדע דבר נישט נאר ביי א נעל, זאגט די גמרא רב נחמן נמי הא כתיב לקיים כל דבר, ההוא לקיים כל דבר דניקני ממינן. זאגט רב נחמן זייער גוט, עס מיינט אז דו קענסט קויפן א טאמעיטא, אפילו דו קענסט נישט, די טאמעיטא קען נישט זיין די אבדזשעקט פון די קנין, נעל אין מידי אחרינא לא, אבער לקיים כל דבר אז דו קענסט קויפן כל דבר, א קרקע מיט א טאמעיטא מיט עני זאך קענסטו קויפן, טרענספערן דורך די נעל. רב ששת נמי הא כתיב נעלו, אמר לך רב ששת, מה נעלו דבר המסוים, אף כל דבר מסוים, לאפוקי חצוצרה ובחצוצרה דלא. זאגט ער אין הכי נמי כ'האב געזאגט אז מ'קען מיט א פירי, עס דארף זיין א דבר מסוים, עס דארף זיין, עס דארף, עס דארף האבן עפעס א שלימות, ס'קען נישט זיין עפעס א האלבע, א האלבע טישו, זאגן אה האסט מיך געגעבן עס מוז נישט זיין קיין כלי, עס דארף האבן עפעס א חשיבות, עגעין נישט קיין מאנעטערי חשיבות, און עס דארף נישט זיין א כלי, אבער דאס וואס ס'איז דארף עס זיין, ס'קען נישט זיין עפעס א האלבע מבוזה'דיגע זאך. עפעס א חשיבות דארף עס האבן. אמר רב ששת בריה דרב אידי, כמאן כתבינן האידנא, יעצט אין א שטר, און איך מיין אויף יעדע כתובה שטייט עס אין תנאים, עני שטר שרייבט מען אזוי, במנה אז מען האט סאלידיפייד די קנין, אזוי, מען האט געמאכט דא א קנין במנה דכשר למקנויי ביה, מען האט עס געמאכט דורך א כלי וואס איז כשר צו מאכן מיט דעם א קנין. גייט מען דרש'ענען יעדע ווארט דא. במנה לאפוקי מדרב ששת, דאמר קונין בפירות. איז במנה דארף זיין דווקא א כלי, זאלסט וויסן מען האט עס געמאכט מיט א כלי, נישט מיט א פירי. דכשר לאפוקי מדשמואל דאמר קונין במרוקע. שמואל זאגט מען קען קונה זיין אפילו מיט א כלי וואס איז געמאכט פון צואה פון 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 בקר. איז דאס ממש א מבוזה'דיגע עקלדיגע כלי, איז שמואל זאגט סוף כל סוף ס'איז א כלי, איז זאגט די גמרא ניין, די כשר איז לאפוקי דעם, קיין כשר'ע כלים, נישט כשר מצד עסן, כשר מצד ראוי, ריכטיג, ס'איז פיין. למקנויי, וואס מיינט למקנויי? למקנויי מיינט צו קויפן, לאפוקי מדלוי דאמר בכלים של מקנה, קא משמע לן, למקנויי ולא לקנויי, נישט, מען האט געמאכט א כלי וואס מען קען מיט דעם קונה זיין, נישט א כלי וואס מען קען מיט דעם מקנה זיין. איז פון פון לקנויי זעהט מען לאפוקי דלוי, בי, רב פפא אמר למעוטי מטבע. אה. ביי, מיט א, ביי מיינט בוי, יא, א כלי וואס מ'קען קונה זיין מיט דעם, ווייל ס'דא כלים וואס מ'קען נישט קונה זיין מיט דעם לאפוקי אמטבע. רב זביד אמר ואיתימא רב אשי, למעוטי איסורי הנאה. אז ביי איז למעוטי איסורי הנאה, ווייל דעמאלטס האסטו גארנישט געטרענספערט, ס'איז גארנישט דא, דא איז בהנאה. איז איכא דאמרי ביי איז אמר רב פפא למעוטי מטבע דכשר. מטבע, דכשר וואס מ'האט פריער גערעדט לאפוקי די צואה דארט, אמר רב זביד ואיתימא רב אשי למעוטי איסורי הנאה, אבל מריקה לא איצטריך, אויב מ'זאגט שוין איסורי הנאה, מ'זאגט שוין דאס, מ'דארף אפילו נישט רעדן פון די צפועי בקר. פיין, דאס איז בנוגע חליפין. עד כאן הנוגע צו, און דאס איז ממש, ווי איך האב געזאגט, עס איז סוגיות און מ'קומט אסאך צוריק צו, כלב של קונה, כלב של מקנה, עס קומט זייער אסאך פלעצער אין שס קומט אריין. און אויך די סוגיות פון פון וועלכע אבדזשעקטס מען קען נוצן און ווי אזוי, פיין לאמיר גיין ווייטער, גייען מיר אריין פון איין סוגיא צום צווייטן, גראדע נאך נישט דא, דא אביסל א break, איז מאי אסימון, אונז האבן געזען אסימון, וואס איז דאס אסימון, יעצט אסימון, דאס איז קלאר, אסימון איז עפעס א נישט נישט כשר'ע version פון currency, ס'איז נישט קיין עכטע currency, איז אסימון קונה את המטבע, מאי אסימון, אונז האבן געשמועסט אז ס'איז א סימן, יא, אזוי ווי asymmetrical, מאי אסימון, אמר רב, מעות הניתנין בסימן לבית המרחץ, דאס איז מעות וואס מען גיבט אין די בית המרחץ, סאו basically אין אמאליגע מרחץ איז געווען א גאנצע טאראראם, א גאנצע שמועס, ס'איז א bath house וואס האט פארשידענע rooms, און ס'איז געווען א גאנצע chill, ס'האט גענומען א לאנגע צייט מ'איז געגאנגען אין מרחץ, אבער דער מענטש וואס איז געשטאנען behind די counter, ער איז נישט עכט געשטאנען behind די counter, ער איז געגאנגען אנהייצן די אויווענעס און בארייטן האנטוכער, און טון אלע זאכן וואס מ'דארף טון ווען דו run סט א מרחץ, ער דארף האבן א count וויפיל מענטשן איז דא אין די מרחץ, ווייל מ'דארף דאך וויסן וואס מ'דארף טון, סאו איז basically געווען אזא sort of token, סאו דאס איז א token, אזוי ווי Chuck E. Cheese, אזעלכע גרויסע tokens, עפעס אזוי, איז די tokens האט מען, סאו מ'האט גענוצט געלט, אלטע אויסגעריבענע געלט, און דאס האט מען גענוצט אלס א token, דאס איז אסימון. מעות הניתנין בסימן לבית המרחץ. פיין. מיתיבי, ווייטער מעשר שני, מ'גייט דא כמעט קענען אלע הלכות פון מעשר שני, אין מחללין מעשר שני על אסימון, ולא על מעות הניתנין בסימן לבית המרחץ. מכלל דאסימון, לא מעות הניתנין לבית המרחץ. וכי תימא פרושי קא מפרש, זאגט ער אזוי, ס'שטייט אז מ'טאר נישט מחלל זיין מעשר שני אויף צוויי זאכן, סיי אסימון, סיי מעות הניתנין בבית המרחץ. זעסט עס זענען צוויי אנדערע זאכן, דו האסט מיר יעצט געזאגט עס איז די זעלבע זאך. איי וועסטו זאגן פרושי קא מפרש וואס דאס איז די go to תירוץ אין אזא זאך, אז אה וואס מיינט דאס מיינט יענץ. זאגט ער קענסט דאס נישט טון ווייל כ'האב א ברייתא וואס קוק די ברייתא. ולא תנא הכי, המחלל מעשר שני על אסימון, דברי רב דוסא, וחכמים אומרים אין מחללין. ס'איז מחלוקת רב דוסא און די חכמים מ'קען מחלל זיין אויף אסימון אדער נישט, אבער כולי עלמא מודו ושוין שאין מחללין על מעות הניתנין בבית המרחץ. סאו זעסט קלאר אז אפילו איינער וואס האלט אז מען קען יא מחלל זיין אויף אסימון דאס איז רב דוסא, ער האלט אז סימן הניתן בבית המרחץ קען מען נישט. זעסטו אז אסימון איז זיכער נישט די סימן וואס איז ניתן בבית המרחץ, ס'איז צוויי אנדערע זאכן. אסימון איז עטוואס מער געלט ווי מעות הניתנין בבית המרחץ. מעות הניתנין בבית המרחץ איז זיכער א פירא, זיכער עפעס מען קען קונה זיין מיט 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 חליפין, יא, מיט מיט מ'מאכט משיכה אויף דעם איז מען קונה די געלט, no question, אבער וואס איז אסימון ווייסן אונז נאכנישט. איז וואס אסימון? אלא אמר רבי יוחנן מאי אסימון? פיסלא, פילסא, I'm sorry, ס'מיינט א coin וואס איז נישט minted. סאו דאס איז שוין א coin, דאס איז נישט קיין אויסגעריבענע אלטע זאך וואס דו קענסט נאר נוצן אלס א token, דאס איז עפעס וואס דו קענסט הערן פארוואס איינער זאל האלטן, אפילו איינער וואס וועט האלטן אז א token געלט איז נישט קיין געלט, אבער דאס איז technically די right weight, די right size, די right shape, ס'איז אלעס גוט, ס'דארף נאר די זיגל, און ממילא יש אומרים אפילו אז מ'קען מחלל זיין מיט דעם מעשר שני. אבער אונז פסק'נען ווי די חכמים אז נישט, און אונז אויך פסק'נען אז זיכער ווען דאס איז א מחותן מיט געלט איז זיכער דאס די product, אבער על כל פנים דאס איז די idea פון א סימן, פון אסימון. ואזדא רבי יוחנן לטעמיה, דאמר רבי יוחנן רבי דוסא ורבי ישמעאל אמרו דבר אחד. רבי יוחנן זאגט אז רבי דוסא און רבי ישמעאל זאגן איין שיטה. נו, רבי דוסא ווייסט מען, חדא אמרן, אז אסימון קען מען מחלל זיין מעשר שני. וואס זאגט רבי ישמעאל? מאי דתניא, וצד הכסף בידך לרבות כל דבר הנצרך ביד, דברי רבי ישמעאל, רבי עקיבא אומר כל דבר שיש עליו צורה, beautiful. ס'דא מחלוקת רבי עקיבא רבי ישמעאל אויף וועלכע געלט מ'קען מחלל זיין מעשר שני. רבי ישמעאל זאגט anything that goes. Anything וואס דו קענסט אריינלייגן אין די הענט. רבי ישמעאל זאגט, רבי עקיבא זאגט ניין די צורה איז מעכב. זעהסטו אז וואס די מחלוקת איז דא רבי ישמעאל רבי עקיבא? אויב די מטבע דארף האבן א צורה די מטבע נישט האבן א צורה. דאס האט ממש רבי יוחנן געזאגט מסביר געווען רב דוסא אז פולסא איז א אסימון און דאס איז געלט אן א צורה, געוואלדיג ביוטיפול גארדזשעס. זעהסטו האסטו טאקע געפראווט אז וואס שיטת רבי יוחנן איז דא און מ'האט א הסבר אויף אסימון און וועגן דעם אין גאנץ שס ווייסט מען אז אסימון איז געלט אן א צורה. פיין. איז דאס איז וואס מ'האט גערעדט, מ'האט שוין ארויפגעקומען אפאר מאל, און דאס איז וואס מ'האלט אין איין שמועסן אז אונזער משנה זעהט מען אין די סוגיא קנין כסף ארבעט נישט פאר מטלטלין, עס ארבעט פאר א באנטש אנדערע זאכן, מטלטלין נישט. איז דאס ווי טוק איט עז א גיווען, אזוי זעהט מען אין אונזער משנה. כל איז אין אונזער משנה געשטאנען אזוי. לאמיר צוריק מישן אונזער משנה פאר א סעקנד. אונזער משנה איז געשטאנען אזוי. כיצד? משך הימנו פירות ולא נתן לו מעות, דף מ ד עמוד א', איינער האט מיר געמאכט משיכה אויף די פירות, איך קום קויפן פון דיך צען דאלער ווערט פון טאמעיטאס, איז איך מאך משיכה אויף די טאמעיטאס, איז דעמאלטס וואס איז די הלכה? ולא נתן לו מעות איך האב דיר נאכנישט געגעבן די געלט, אינו יכול לחזור בו קענסט נישט צוריק ציען, אבער אויב פארקערט, נתן לו מעות ולא משך הימנו פירות, יכול לחזור בו, קען אים צוריק ציען, סאו ביידע קענען, בעיסיקלי געבן געלט האט גארנישט געטוישט. געבן געלט, דו, איך אוין ווייטער די געלט, בעיסיקלי, דו אוינסט ווייטער די פירות, אונז ביידע קומען צוריק צו און פינישט. רבי שמעון אומר, יעצט אבל אמרו, מי שפרע. פארוואס? ווייל אינו עומד בדיבורו. רבי שמעון אומר כל שכסף בידו, ידו על העליונה. רבי שמעון זאגט אז ס'ווענדט זיך אין די מוכר. די מוכר האט דא סיי די געלט און סיי די פירות. ער קען אפמאכן אויב ער וויל פאלאוען אפ מיט די טרענזעקשאן אדער נישט. מינינג אזוי, די לוקח בעצם האט רילינקווישט זיין רעכט דא אריינצורעדן, ווייל ער האט אוועק געגעבן די געלט און נישט נאר דעם, דער מוכר האט דא געמאכט א קנין, דער מוכר האט דא געמאכט א שטיקל קנין ווייל ער האט קונה געווען די געלט פון די לוקח, איז ער קען דא דיסיידן וואס ער וויל טון, אבער איז איז פיין, איז יעצט גיימיר אזוי דורך טון די מחלוקת די חכמים און רבי שמעון, אבער בעיקר האבן מיר דא געזען אז קנין כסף ארבעט נישט נאר קנין משיכה, אדער די אנדערע קנינים וואס איז דא א פיזיקעל טרענזעקשאן פון די אבדזשעקט. אמר רבי יוחנן דבר תורה עכט מעות קונות. מצד דין תורה די קנין איז געלט. מפני מה אמרו משיכה קונה, פארוואס ווייסן אונז אז משיכה איז קונה גזירה, ווי חזל האבן געמאכט א גזירה, זיי האבן מבטל געווען די קנין תורה שמא יאמרו לו נשרפו חיטיך בעלייה. כ'האב מורא אז אז איינער וועט פארברענען דא די וועירהאוז. און די מוכר העט נישט קעירן פאר די גאנצע זאך, די שאלה צו די הוה אמינא די גמרא רעדט אז די מוכר אז די מוכר פארברענט עס. איין מינוט ווארט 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 ווארט. הא? אז די מוכר גייט עס פארברענען? אה ניין איך ווייס. איך ווייס איך ווייס איך ווייס איך ווייס. איין רגע, די גמרא'ס קשיא איז, איך רעד מצד די גמרא'ס קשיא. ווייל די גמרא'ס קשיא יעצט איז, אז סוף סוף מאן דשדד ליכא בעי שלומי. וואס איז א נפקא מינה? ווייל דער וואס גייט עס אונטערצינדן גייט דארפן צאלן. איז יא, איז לכאורה דאס מיינט די גמרא צו זאגן, אז סוף כל סוף, לאמיר זאגן אז שמעון קומט דא, ער צינדט אונטער די וועירהאוז, איז וואס, איז וואס דארפסטו מבטל זיין א קנין תורה יעצט? דו גייסט דא מאכן ממש א ריזיגע טשעינדזש. די תורה זאגט איין זאך, קומען חזל, חזל זאגן, איך האב גענוג ריזען צו מאכן הפקר בית דין הפקר, מפקיע זיין די קנין תורה, און אינטראדוסן א נייע קנין וואס די תורה איז נישט מכיר אין. איז פארוואס זאלן זיי דאס טון? ס'דארף זיין א ריזיגע צורך דאס צו טון. גמרא ווייל כ'האב מורא אז דער מוכר וועט ליגן אין בעט, ער וועט זען ס'איז דא א פייער, און ער וועט זאגן, אה, זאל זיך פארברענען, איך האב שוין באקומען מיין געלט עניוועי, וואס גייט מיך אן? איז איז וואס איז די הלכה? איז זעט מען, איז האבן חזל געזאגט, ס'העלפט נישט, ווילאנג יענער האט נישט באקומען אין די האנט, איז די קנין נישט חל געווען, און ממילא דו גייסט גייסט דארפן צוריק געבן די געלט. איז וועגן דעם איז האט מען עס מבטל געווען. זאגט די גמרא סוף סוף איז דא דא אינשורענס, זאגט די גמרא ס'איז נישט דא אינשורענס, ס'איז געווען א אונס, קיינער נישט מחיוב. גמרא סוף סוף מאן דשדד ליכא בעי שלומי, זאגט די גמרא גזירה שמא דשדד ליכא בעי אונס. איז אזוי, אי מוקמת ליה ברשותיה מוסר נפשיה, און וועגן דעם טרח ומציל, אויב לייגסט עס ביי אים אין רשות, זאגסטו אים, דו מוכר, ס'איז נאך אלץ דיינע חיטים, אויב די חיטים ווערן פארברענט, איטס יור לאס, די געלט וועסטו דארפן צוריק געבן, ואי לא, און אויב וועסטו זאגן אז די געלט האט געהאלפן, איז לא מסר נפשיה. טרח ומציל, איז גייט ער נישט גיין זיך מוסר נפש זיין זיך משוגע מאכן צו דאס, איז אונז וויל מיר אז ער זאל הי שוד גאו אוט אוו היז וועי איז צו זיכער מאכן צו פראוויידן די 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 סחורה. ריש לקיש אמר ניין משיכה מפורשת מן התורה. ריש לקיש זאגט אז די גאנצע מעשה איז א תיאוריה וואס הייבט זיך נישט אן, די דין תורה איז משיכה, מאי טעמא דריש לקיש אמר קרא וכי תמכור לממכר לעמיתך והקנה מיד לעמיתך דבר אינו נקנה מיד ליד, די פסוק זאגט אויב איינער וועט פארקויפן א ממכר איז שטייט די ווארט מיד עמיתך, וואס מיינט מיד? אז די וועג וויאזוי מען קויפט עפעס איז דורך דעם וואס עס טרענספערט הענט. דאס אזוי איז מען קונה, ורבי יוחנן אמר וואס מיינט מיד? למעוטי קרקע דלית בה אונאה, די פרשה דארט ענדיגט זיך צו די פסוק לא תונו איש את עמיתו, איז לא תונו איש את עמיתו דאס גייט נאר ארויף אויף עפעס וואס מען קען טרענספערן מיד ליד, דאס מיינט אויף מטלטלין, אויף קרקע נישט דא קיין אונאה, איז א באקאנטע יסוד, מען גייט אנקומען אין דעם נאך צוויי דריי בלאט, אין אונאה לקרקעות איז אונאה, פארוואס? ווייל קרקע בעצם עני פרייז וואס מען געבט פאר דעם איז א גוטע פרייז, און מענטשן האבן געוויסע נגיעות אין לאקעישן, אנדערע זאכן וואס מאכן א קרקע זיין מער וועליובעל פאר איינעם און ווייניגער פאר א צווייטן, וועגן דעם איז איז אין אונאה לקרקעות, איז דא זאגט ער לא תונו ווען ביי עפעס איז מיד, וריש לקיש וואס טוט ער וויאזוי ווייסט ער די הלכה אם כן לכתוב קרא וכי תמכור ממקד לעמיתך מיד עמיתך אל תונו, וואס שטייט או קנה? וואס דארף שטיין די ווארט או קנה? אויך קויפן? אויב דו רעדסט זיך נאר פון פארקויפן, פשטות אונאה איז אייביג אז די סעלער וויל דיך אויס טשיטן די בייער, איז וואס דארפסטו זאגן או קנה? איז זאגסטו דעם איז שמע מינה משיכה, רבי יוחנן או קנה מאי עביד ליה, מיבעי ליה דקתני וכי תמכור מממכר אל תונו, אלא שנתנה לוקח, אז די מוכר האט גענומען עדווענטעדזש פון די לוקח, נתנה מוכר מנין, וויאזוי ווייס איך אז די לוקח האט אויך א איסור אז ער טאר נישט טשיטן די מוכר? זאגט די גמרא תלמוד לומר או קנה אל תונו. וריש לקיש תרתי גמרי מיניה, ער לערנט ארויס ביידע פון די קנה מיד עמיתך, איינס פון די ווארט קנה, איינס פון דעם וואס עס שטייט לעבן די ווארט מיד, בקיצור כל מיני וועגן ווי אזוי מען ליינט די פסוק, אז רבי יוחנן אז ריש לקיש קומט דא ארויס אז זאגן אז מען רעדט דא פון אז עס שטייט דא די ווארט פון קויפן, און קויפן שטייט אין די קאנטעקסט פון יד, אז די וועג ווי אזוי מן התורה מען איז קונה איז אויב ס'איז טרענספערט הענט, רבי יוחנן זאגט לאדם, די וועג ווי מען איז קונה מן התורה איז געלט. פארוואס היינט איז מען קונה מיט משיכה? ווייל ס'איז א תקנה דרבנן, שמא די מוכר העט זאגן פאר די לוקח, נשרפו חיטיך בעליה. תנן, רבי שמעון אומר, איז לאמיר איז דאס איז די דאס איז די מחלוקת רבי יוחנן ריש לקיש. רבי שמעון אומר כל שהכסף בידו ידו על העליונה. רבי שמעון זאגט אז דער וואס האט די געלט איז ער איז דא די באלעבאס אויף די קנין. איז לאמיר עס צונעמען א מינוט. זאגט די גמרא אזוי. מוכר הוא דמצי הדר ביה לוקח לא מצי הדר ביה. אי אמרת בשלמא מעות קונות בשלמא מוכר מצי הדר ביה לוקח לא מצי הדר ביה. אלא אי אמרת דמעות אינן קונות לוקח נמי ליהדר ביה. אויב דו זאגסט מעות קונות, איז דארף מען אביסל מסביר זיין ווי אזוי מעות קונות, ממה נפשך, אויב אזוי זאל ביידע זאל קיינער נישט קענען צוריק ציען. וואס זאגט די גמרא? אויב מעות קונות, לאמיר נעמען איין זאך אויפאמאל, וואס זאגט רבי שמעון? רבי שמעון זאגט, דו האסט, דו, דו, דו פארקויפסט אים ארויס, איז איך קום קויפן ביי דיך, איך האב דיך געגעבן הונדערט דאלער, איז דו האסט ביידע, האסט געלט האסטו מער ארויס. זאגט רבי שמעון, דו קענסט צוריקציען, איך קען נישט. איז דאס אז איך קען נישט צוריקציען, דאס איז ביוטיפול, מעות קונות, וועגן דעם איך האב שוין געגעבן געלט, איך קען נישט צוריקציען. פארוואס קענסטו יא צוריקציען? ווייל חזל האבן געזאגט, דאס איז א מורא'דיגע אינטערעסאנטע נקודה, ס'זעהט דא אויס אז די ערשטע סטעפ אין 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 קנין אין מבטל זיין קנין כסף איז געווען אז די אז ס'איז נישט קיין קנין כלפי די מוכר. דאס מיינט אז די מוכר האט אייביג א אפשן פון ארויסציען, און וועגן דעם אז ס'וועט זיין א פייער היות ער ווייסט אז ער קען נאך באקומען מער געלט פאר דעם, ער איז נאך ער האט נאך א א מאנעטערי אינטערעסט אין די, לאמיר זאגן ס'איז דא דא א וועירהאוז פון סחורה, סאו ער האט טאקע גענומען געלט פון איינעם, אבער חזל האבן געזאגט זאלסט וויסן ביי די וועי דו מוכר, אפילו דו באקומסט געלט, דו קענסט נאך צוריקציען, פארוואס קענסטו צוריקציען? דו קענסט צוריקציען, פארוואס האבן חזל געזאגט אז ער קען צוריקציען? ווייל חזל האבן געוואלט ער זאל האבן א אינוועסטעד אינטערעסט אין דעם, און ממילא היות דו ווייסט אז די סחורה עכט קענסטו מארגן פליפן פאר מער, און ספעשעלי לאמיר זאגן אויב דיין סחורה האט אפגעפלאקערט האט יענעמס סחורה אפגעפלאקערט, און אויב קענסטו בעטן מער געלט גייסטו דיך יא מוסר נפש זיין. בעיסיקלי אויפצוטון דאס אז די מוכר זאל זיך מוסר נפש זיין דארף איך נישט מבטל זיין קנין כסף אין טאטאל, איך קען עס מבטל זיין נאר פון די מוכר. די לוקח קען בלייבן זיין קנין כסף. אויב איך האב מבטל געווען פון די מוכר די שעבוד פון קנין כסף דאס מיינט אז ער האט האבן די אפשן, איז דעמאלטס זאל איך זאגן ער האט זיך שוין מוסר נפש זיין ווייל ער האט נאך אינוועסטעד אינטערעסט אין דעם. א וועסטעד אינטערעסט אין דעם, און אז אז ער קען דא ארויסגיין מיט געלט, און וועגן דעם איז איז זאגט די גמרא איך פארשטיי שיטת רבי שמעון, אויב איך זאג אז מעות קונות איז ביוטיפול, די לוקח האט זיך זיין קנין כסף, די מוכר האט דא א אפשן, וואס איז די אפשן, אדער גייט ער מיט קנין כסף מן התורה, אדער גייט ער מיט די תקנה פון די רבנן פון משיכה. אבער אויב דו האלטסט אז נישט דא אזאך קנין כסף מן התורה, איז פארוואס זאל די לוקח נישט קענען צוריק ציען? זאגט די גמרא, אונז קוק אריין אין אונזער משנה. אי אמרת בשלמא מעות קונות בשלמא מוכר מצי הדר ביה לוקח לא מצי הדר ביה, אלא אי אמרת מעות אינן קונות, אויב איז נישט דא אזאך מעות אינן קונות לוקח נמי ליהדר. אמר ריש לקיש, ניין, אליבא דרבי שמעון לא קאמינא, איך ווייס אז רבי שמעון האלט מעות קונות, איך קער נישט וועגן רבי שמעון. כי קאמינא אליבא דרבנן, וואס איז פשט אין רבנן וואס זאגן אז ביידע קענען צוריקציען? אה, דא ביידע קענען יא צוריקציען, זאג איך דיך פארוואס ביידע קענען צוריקציען, אויב מ'האט געגעבן געלט, ווייל די רבנן האלטן אז כסף איז גארנישט, נאר משיכה איז. און זאגט די גמרא אז איז איז ביוטיפול, בשלמא ריש לקיש היינו דאיכא בין רבי שמעון לרבנן. זאגט די גמרא יעצט פארשטיי איך. לויט ריש לקיש איז ביוטיפול. רבנן האלטן אז משיכה איז א קנין מן התורה נישט דא קיין קנין מן התורה וועגן כסף. וועגן דעם האלטן זיי אז ביידע קענען צוריקציען. און רבי שמעון האלט אז מעות איז יא כונס און וועגן דעם קען נאר די מוכר צוריקציען די לוקח נישט. אבער לויט רבי יוחנן וואס האלט אז מעות איז כונס וואס איז די נפקא מינה? ממה נפשך? אויב מעות איז כונס און ס'איז דא עפעס א תקנה דרבנן זאלן ביידע האבן די זעלבע תקנה. זעסט דאך רבי שמעון האלט אז די תקנה איז גענוג אז נאר די מוכר זאל קענען צוריקציען. און דאס איז גענוג. איז אויב אזוי וואס איז די נפקא מינה צווישן חכמים און רבי שמעון? אויב דו האלטסט אז בעצם מעות איז כונס ביידע, זאלן ביידע האלטן אז נאר די מוכר קען צוריקציען. זאגט די גמרא, בשלמא לריש לקיש היינו דאיכא בין רבי שמעון לרבנן, אלא לרבי יוחנן מאי איכא בין רבי שמעון לרבנן, זאגט די גמרא כמיניה דרב חסדא, דאמר רב חסדא כדרך ש, די תקנה וואס איז מבטל געווען כסף איז נאר פאר די מוכר אויך די לוקח. רב חסדא זאגט, כדרך שתקנו משיכה במוכרים, אז דער מוכר זאל קענען צוריק ציען ווילאנג ס'איז נישט געווען קיין משיכה, כך תקנו משיכה בלקוחות, אז דער לוקח זאל אויך קענען צוריק ציען ווילאנג ס'איז נישט געווען קיין משיכה. רבי שמעון לית ליה דרב חסדא, רבנן אית להו דרב חסדא. ביוטיפול. און ממילא, דאס איז די מחלוקת, די מחלוקת צווישן די חכמים רבי שמעון איז אזוי, כולי עלמא מודה מעות קונות, די שאלה איז וואס איז געווען די תקנה, איז געווען דא צוויי תקנות, מיינינג די ערשטע תקנה איז זיכער געווען, מ'האט מבטל געווען די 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 מוכר איז שוין נישט משועבד צו כסף, ער קען נוצן משיכה אויך, און וועגן דעם איז משיכה נישט ארבעטן לכאורה, מיינינג, און וועגן דעם ער האט נאכאמאל א וועסטעד אינטערעסט אין דעם און ער וועט עס יא ראטעווען. די חכמים האלטן מ'האט געמאכט סטעפ טו אויך, האט עס געמאכט משיכה פאר אים, האסט געמאכט משיכה פאר אים, ביידע קענען צוריק ציען. זאגט די גמרא תנן, דאס איז די נעקסטע הלכה אין די משנה, אבל אמרו, דאס איז א המשך, ס'איז נישט די נייע הלכה, די גמרא גייט אדער, אבל אמרו מי שפרע מדור המבול, הוא עתיד ליפרע ממי שאינו עומד בדיבורו, איז אזוי, אי אמרת בשלמא מעות קונות, וואס רעדט מען דא פון? איך האב דיך געגעבן הונדערט דאלער פאר טאמעיטאס, פרייז פון טאמעיטאס איז ארויף, דו קומסט מיך זאגן, נעם דיך צוריק דיין געלט, זאגט חזל דו קענסט עס טון, די חכמים, קענסט עס טון, אבער איז דא מי שפרע, זאגט די, זאגט די משנה אזוי, בשלמא מעות קונות, איז דא דא עפעס געשען, ס'איז דא דא א קנין מן התורה, אין הכי נמי מ'האט עס מבטל געווען, אבער ס'איז עפעס דא געשען, און ממילא דו טוסט דא עפעס, ס'איז א בריטש פון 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 נישט נאר טראסט, דו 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 צוברעכסט דא א קנין מן התורה, אפילו מ'גייט נישט מיט דעם, דאס איז די מי שפרע, אבער אויב לויט ריש לקיש אז ס'איז גארנישט געווען דא, געלט איז איז סתם א איז א חוב וואס איז אירעלעווענט פאר קנינים, איז וואס איז א נפקא מינה? וואס איז דא דא א מי שפרע? אויב איינער פארוואס זאל זיין א מי שפרע? זאגט די גמרא, תנן, אבל אמרו מי שפרע מדור המבול הוא עתיד ליפרע ממי שאינו עומד בדיבורו, אי אמרת בשלמא מעות קונות, משום הכי קאי באבל, די גמרא וויל נישט ארויסזאגן די ווארט מי שפרע, איז וועגן דעם זאגט מען אבל אז ס'איז דא א מי שפרע. אלא אי אמרת מעות אינה קונות לויט ריש לקיש, אמאי קאי באבל, פארוואס זאל זיין דא א אבל? זאגט ער משום דברים, ווייל דו האסט געזאגט עפעס, און דו ביסט נישט עומד בדיבורו, און דאס דאס איז דור המבול דור הפלגה, דור המבול בעיקר, דור המבול איז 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 זענען גנבים, זענען מענטשן וואס זענען שלעכטע מענטשן, דאס איז די דור המבול, דער אייבערשטער פאנישט מענטשן וואס זענען שלעכטע מענטשן, איז זאגט די גמרא משום דברים, און ווערטער איז גענוג פאר דעם, זאגט די גמרא בדברים מי קאי באבל, ס'איז דא א, אויב איך זאג פאר איינעם איך גיי פארקויפן א בילדינג, יעצט האב איך א מי שפרע איך פארקויף אים נישט? זיכער נישט, מאך משוגעת, איך האב דאך געזאגט ברוך שאמר, איך האב געזאגט, איז זאגט די גמרא בדברים מי קאי באבל, והתניא, רבי שמעון אומר, אף על פי שאמרו טלית קונה דיני זהב, אפילו אונז האבן דאך געלערנט די הלכה אז א טלית דהיינו מיט משיכה איז קונה די חוב פון די געלט, ואין דיני זהב, אויב איך האב נאר געמאכט קנין כסף העלפט נישט, אין קנין דיני זהב קונה טלית, דאס איז דאך די הלכה, און אפילו לויט רבי שמעון איז דאס די הלכה, איז רבי שמעון האלט אז דא ערגעץ איז דא א חילוק, אבער בעצם איז דאס די הלכה אז משיכה איז קונה נישט כסף, מכל מקום, מכל מקום, כך הלכה, ביסט גערעכט אז אזוי איז די הלכה, און די לעטער אוו די לאו איז אז אויב דו געסט פאר איינעם א דינר זהב, קען יענער קען יענער עס דיך צוריק געבן נאכדעם און נישט דיך געבן די טלית, אבל אמרו, מי שפרע מאנשי דור המבול, מאנשי דור הפלגה, מאנשי סדום ועמורה, ווייטער שלעכטע מענטשן, מצרים בים, אויך שלעכטע מענטשן, הוא עתיד ליפרע ממי שאינו עומד בדיבורו. והנושא ונותן בדברים לא קנה, אה, איז אבער איינער וואס האט געלט, מינינג, איים סארי, ווערטער אליין לא קנה, והחוזר בו אין רוחו נוחה הימנו. און איינער וואס איז חוזר, אויב איינער מאכט א דיעל, וואס הייסט, איינער שמועסט אפ מיט א צווייטן עפעס, און נאכדעם בעקט ער ארויס, אפילו נישט געמאכט קיין קנין, אפילו עס איז גארנישט געווען, אין רוחו נוחה הימנו, ואמר רבא, אנו אין לנו אלא אין רוחם נוחה הימנו. דאס מיינט אז אז וואס זאגט דא רבא? אז אין רוחם נוחה הימנו מיינט יא אין רוחם נוחה א מי שפרע איז נישט דא דא א מי שפרע נאר דא דא אויב עס איז געווען געלט זאגט די גמרא דו ריש לקיש אונז האבן דאך א דו ריש לקיש זאגט אז אפילו ביי דברים בעלמא ווייל לויט ריש לקיש בעצם געלט און דברים בעלמא נישט קיין נפקא מינה, ווייל געלט איז גארנישט מן התורה. דאס איז גמרא'ס קשיא, גמרא'ס קשיא בשלמא לויט רבי יוחנן אז דא דא געלט, אפילו געלט איז נישט קונה, שוין נישט ווייל חכמים האבן עס מפקיע געווען, איז דא, זיי האבן עס מפקיע געווען, מיט א מי שפרע האבן זיי צוגעלייגט צו קאמפענסעיטן פאר דאס וואס זיי האבן מפקיע געווען. אבער לויט ריש לקיש וואס איז די נפקא מינה, געלט איז גארנישט, זאגט גמרא ניין, גמרא ניין. דברים ואיכא בינייהו מעות קאי באבל, דברים וליכא בינייהו מעות לא קאי באבל. יא, ס'איז, אל קאפאון האט געזאגט, א גוד ווארד ענד א גאן קען דו א האול לאט בעטער דען א גוד ווארד אלאון. איז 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 ס'דא, איז דאס אז ווערטער מיינט גארנישט. דברים בעלמא, דברים בעלמא ני. דברים בעלמא איז גארנישט. אבער דברים מיט געלט איז די דברים זענען שוין עפעס א חשוב'ערע דברים, און אפילו בעצם געלט איז נישט קונה. אבער וואס איז די גאנצע ווארט פון די מי שפרע, פון די אינו עומד בדיבורו? אז דו ביסט נישט ביסט נישט קיין ווארטס מענטש. יעצט וואס מיינט א ווארטס מענטש? וועגן איך האב דיך עפעס געזאגט בין איך נישט קיין ווארטס מענטש? לאו דווקא. אבער אויב מען האט געהאט א ערנסטע שמועס, מען האט געהאט א מיטינג, מען געזעצן, מען האט געמאכט געלט, דאס איז דאס איז א ווארט. א ווארט, נישט יעדע זאך וואס איך האב אמאל געזאגט, איך ווייס פון איינער וואס האט פארקויפט א א הויז, א ריזיגע פראפערטי, ממש א ריזיגע פראפערטי, און די גאנצע דין תורה איז געווען ווייל ער האט אים אמאל געזאגט אין מקווה, ליטערלי אין מקווה, ער האט אים געזאגט אין מקווה גייט ער פארקויפן, און ער האט אים געמאכט יענעם די טויט, ביז יענער האט אים פארקויפט די פראפערטי, ווייל ער האט אים אמאל געזאגט אין מקווה אז אויב ער ער גייט זיין די ערשטע וואס גייט אים פארקויפן. ממש א, איך געדענק, וואטעווער, ממש א געפערליכע מעשה. אין עני קעיס, אבער יענער האט געטון, וואטעווער. על כל פנים, איז א ווארט אין מקווה מיינט גארנישט. לכולי עלמא. יעצט דברים, ס'איז אינטערעסאנט, ווייל זעסט אזוי, דברים איז אין רוחם נוחה הימנו, פון דברים, אבער אויך די דברים איז אזוי, לויט ריש לקיש איז איז דאס איז עגעין, לכולי עלמא די דברים איז דברים אן געלט, דברים מיט געלט איז א מי שפרע, לויט, יא, לכולי עלמא, די שאלה נאר פארוואס, לויט רבי יוחנן ווייל מעות איז קונת מן התורה און דו האסט דא געבריטשט א ערענסטע זאך, לויט ריש לקיש ווייל סוף כל סוף ס'ערענסט בעצם אז ס'איז געווען דא געלט, יעצט וואס איז מיט דברים אן געלט? איז דאס אין רוחם נוחה הימנו? איז די שאלה איז ווי ערענסט די דברים זאל זיין. כ'האב דאך אמאל געזאגט איך גיי עס טון, איך גיי דאס, דאס איז נישט קיין דברים לכאורה. דברים מיינט נעגאשיעישאנס. נאר נעגאשיעישאנס אן דעם וואס זאל צוקומען צו געלט, איז דעמאלטס איינער וואס בעקט אוט פון א נעגאשיעישאן, אונז האבן אפגעמאכט, מ'האט געזעצן, מ'האט געדעיסט, אבער ס'איז נישט געווען קיין געלט, דעמאלטס אין רוחם נוחה הימנו. לכאורה איז דא דא דריי סטעפס פון דברים. איז דאס איז אונזער דאס איז אונזער משנה, אונזער סוגיא, ווי אונז האלט מיר דערווייל. מארגן גייט מען אריינגיין אין ראיות צו רבי יוחנן, ראיות צו ריש לקיש, אויב משיכה איז קונה אדער כסף איז קונה מן התורה, און כן. פיין.